All India Radio Imphal, medium wave, meter 340.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakkhawm simna leh ngaikhetute'n la tualleng kilawm taktak non telkhawmte uh ngaihna i nei ding uh. Late la masapen a dingin Giakmoh Vabang chih la Sangkhawl in a sak. Deon teltute Goulian, New Lamka a om in, a lawmte Mualkoi a om Ngaihlian, Delhi a om Lian leh Chin ngaih dia hon tel ahi. I ngai ding uh. An bang kuan in a kumkhua a sawt nge e. Mu bang kuan ngaihna dai bang kuan ke na di. Khat vei bek kon ngai hon ki le tin to mo. Balai len tin tin Giakmoh Vabang in. Ka luaite tawn sul lungmal bang hong kawm kou ve. Ka tungdam den nau bang sangin ka sing lou zong. Pathian a min thei bang dawk ka vang ding hia. Na nel tunga na duang it nawn lou bekin hon nem aw. Balai len ti beng Giakmoh Vabang in. Ka luaite tawn sul lungmal bang hong kawm kou ve. Zan siang ka zal mang le khang thei bang lou nawn ve. Ka sial sial tung ka sial si lou ding maw. Am lou ki bang tung sa ni bang ka lung ka chi. Balai len ti ding Giakmoh Vabang in. Ka luaite tawn sul lungmal bang hong kawm kou ve. Ka tan na min thei bang lou chiang ka lai bang lou. Am lou kun lou sin lai na tang bang na lua. Na tuan le tuan lai bang te toh hon ngaidam un. Balai len ti ding Giakmoh Vabang in. Ka luaite tawn sul lungmal bang hong kawm kou ve. Ka luaite tawn sul lungsa bang hong zui zui ve. All India Radio Imphal, Ngaihau Chinguite in thuthak lakkhawm a sim. Home Minister Amit Shah in National Capital a coronavirus toh kisai in tuni'n all party meeting sam hi. Home Ministry in Delhi apan party tuamtuam Bharatiya Janata Party, Aam Aadmi Party, Congress leh Bahujan Samaj Party te sam hi. Tua hun a Union Health Secretary, Delhi Chief Secretary leh Principal Secretary Health te leng tua meeting ah va kihel uh. Tua banah Mister Shah in zanin Delhi Lieutenant Governor Anil Baijal, Chief Minister Arvind Kejriwal leh Union Health Minister Harsh Vardhan te high level meeting neihpih hi. Manipur ah State Health Department in COVID-19 positive case a kibehlap zel toh kitonin outreach team phutkhia ua, amaute'n chiah lou din state government theisak uh. COVID-19 a damloute leh quarantine center a omte buaipihpih lai a, HIV, AIDS, TB leh khamtheih hihte leng buaipih dingin ngetna nei uhi. Sikkim ah Mumbai leh Delhi apan hongtung mi ngate apan positive case muhsuah nawn ua, tua toh gawmkhawmin Himalayan state apan active case a kigawmin 63 phata hi. Tua mi ngate laka West Sikkim District apan mi thum hi ua, East Sikkim apan mi nih hi uh. Director General of Health Pemba T Bhutia in amaute quarantine center mun tuamtuam a koih a a om khit ua, Gangtok STNM Hospital a koih a om uh ahihdan gen hi. Gujarat ah zan nitak dak 8 leh minute 13 in zinleng magnitude 5.3 a hat in nawk a, a si leh a liam banah a hihsiat thupi lua omlou hi. A hong kipatna Kutch District a Bhachau geilak hi a, Kutch, Ahmedabad leh Patan laka mipite patau in a inn ua pan tai pawt uh. Tua in bangmah hihsiat thupi lua neilou a, Kutch laka inn khenkhat a bang khangsak hi. Chief Minister Vijay Rupani in Kutch, Rajkot leh Patan District a collector te houpih a, thil omdan theisak ding leh detail report damage te pia a, kithuahpihna Disaster Management Cell te'n pe pah ding uh ahihdan gen hi. India gamsung pumpi ah COVID-19 natna toh kisai in damlou za ah 50 in damna ngah uh. A paita dakkal 24 sungin COVID-19 a damlou mi 8000 val in damna ngah uh. Tutanin mi 162,378 in damna ngah ta uhi. Tua pen Health Ministry in thusuah a bawl uh ahi. Tua banah government laboratory 646 behlap in om a, private laboratory te leng 247 in kibehlap hi. A paita dakkal 24 sungin mi 151,000 val in test bawl uhi. Tuni a dia thuthak lakkhawm i simkhiak theih hiai teng ahi. Late la banah i ngaih nawn ding uh, Tunnu Zogam chih la Donny in a sak. Deiham teltute, Dinthar Veng, Aizawl a om PH Laldonglian leh Lianmuankim Guite leh Bawngkawn Veng, Aizawl a om J Thanglian Pau te'n Paite program ngaikhetute leh hiai la hoihsatute banah i Zogam a dia chihtaktak a semte'n lungsim leh chihtaktak a ana ngaihkhiak di ua a hon tel uh ahi. I ngai ding uh. Sim lei lai a vei kha al bang da e, sum nek lai buang lum lou hen siam in ti. Tunnu Zogam dia bang na sun lou le, khang sawn lai a nam min thei bang hu di. A hun lai in zo lei zum din han siam hi. Tunnu Zogam hen ko su ding a, ka sam bang sun di lia le tang te o. Zai tha hiam bang a sak ve ni, zo lei hen ko nuai nam bang su su a min nai. Et lom nang sia, khang sawn toi sawn te, pa bang toi dia. A sak min tul lou ding hi. Sian mang khawm a upa sa sa zo lei, sinlung mang te sam di bang tung dong lei. Khang sawn toi sawn ken dia bang a zun in, sian mang siang a nim bang kum le hang. Mi khat mi siang dam lei hong pa sa ngei hi. Tunnu Zogam hen ko su ding a, ka sam bang sun di lia le tang te o. Zai tha hiam bang a sak ve ni, zo lei hen ko nuai nam bang su su a min nai. Et lom nang sia, khang sawn toi sawn te, pa bang toi dia. Limnu, Kimnou leh Mangpui in June ni 9, 2020 ni a hon mual liamsan Kanan veng a om Mary Lalnunmawi phawk gigena dia a hon tel uh ahi. Khamson in Paumuanthang Kipging ngaih dia tel, Gouchin in Kaipi Hangzo ngaih dia hon tel ahi. I ngai ding uh. Mi bang khenna dingin kol mi hong suak ta. Nunnopnate mual a liam zel ding ua. Lai kilak a gelgel chiangin nung chiang hei di. Ngailung tua awgi bang in kikhen ma zong leh, nunnuam in dawn bang kituak khawm nawn ni. Nga bang lenna tang dang zong leh, nung lai kihilh lou di aw ngai. Dingdang nunnuam nga bang hong leng ma zong leh, lungdam nau bang a na sang chi naw ngai. Nung kiang sawl bang ka hei ta ding ngai aw dam ni mangpha. Ngailung tua awgi bang in kikhen ma zong leh, nunnuam in dawn bang kituak khawm nawn ni. Nga bang lenna tang dang zong leh, nung lai kihilh lou di aw ngai. Late la tawpna pen a dingin, Zakim in a sak Kon Ngilh Zou Diam chih la. Deon teltu Palkhuang apan Lunthang leh Vumpu ten Mizoram Sihphir a om Nianiang ngaih dia hon tel uh ahi. I ngai ding uh. Kon All India Radio Imphal, zingchiangin thuthak lakkhawm simna leh S. Kamkhanmang leh a lawmte apan Pupa la ngaihna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 40 toh kitonin i hun uh bei ta. Mun chia Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.